Dahme wehwehki mwomwohdiso en Molope, wia kararan sang ni madamadau mwahu de kak koasoandi me kumwail ahneki, pwe kumwail koasoandi de kak madamadau mwahu, sang ni wasa pwe sang ni kampos. Pwe I men kamehlelehte, wia kararan kumwail lete, e koasoandi pekihda, pekihda pwe, e mihmi meeting oh sarawi ah, pwe e koasoandi pekihda pwe, mahs Kris, e anahne ia kan. Weliandi kis Lipwi Ward, me emen kihwei rehmw Paruko. Paruko, kumwail kan wei wadek de pil apwal de pehmen loale, pwe kanengen Paruko. Ih sapwon de kak lih PPUI me kihwen. I mihmi pwihki men me ira me pwe ira me kalikila pwe pwihki men kaskel lew. Pwihki men aiahdo a sang pwe rahn sarawi me rahnwet sang pasaia, okay, so rahn ansou I nahla nah lepwil de me. Ita kole mwein nahla lepwil, kahrehda ira ke pwe ira sawas kihpene weren mwein wia me kak pwihki men me ira si kamwekid. Menseng nemen pwurehng pwe pwihki men patela, ia, inou pwihki peliye, Paruko ni pwihki pene. Kalahngan en kumwail. I kak en pekihda weliepe ni man de nahdo wada noumwa. Weliandi lih man, pingila. Ke pil kalahngan en wei rehmw pwe soahng ni mwomw me se pilada me pwul. Uhdahn mwahu, sang oh ini mesen me se peikiong ni time. Ke kapingkin lamalam mwahu me pwarada nan mwahsin noumw, dahme kumwail sansal rahn uhdahn sansal mwahu. Kalahngan en kumwail ni. Kumwail mweidehki pein minit ehu ke riau.